silalwa nini? Silalwa ngabantwana benu nithule. Silalwa ngonyana benu nithule. Undizale kodwa ukwazi ukukhulula ipenti. Ingafike nale matshi kubekho abantu abangotata, ndiyabavuyela abantu abangotata balapha. Kuthiwa if anifight nathi, you are against us. Into ethi aba balapha balwa nathi. Ndiyanicelani, zawucela apha eqolo. Ngaske sibe ngumzekelo. Sive kabuhlungu xa sifa iindaba zoba umntwana omncinci ona-7 years old udlwengulwe kwade kwaphuma igazi. Ibuhlungu kakhulu into siyivileyo. Saqonda into yokubana masike size aba sizisigqeba sizomamela and futhi sibonakalise ukuthi siyayisapota le movement yokuthi umntana makafumane ijustice, because singamadoda we do not want this culture of amadoda bathatha advantage of abantwana. Indoda nganye efuna umfazi okanye efuna ukulala nomuntu ongumama mayihambe ishele. Baninzi gqithi abantu abangomama. Amadoda mayiphele iculture yokubana niziforce ebantwini abangomama nasebantwini abancinci without consent yabo. Yonke into mayenziwe ngeconsent. So size apha namhlanje in solidarity of uCwecwe, sithi uCwecwe makafumane ijustice, umthetho makathathe enze indima yawo amandla. Umyalezo wethu kurhulumente uthi this is not a protest but a movement. We are holding the government accountable, not just for uCwecwe but for bonke abantwana nabafazi abafelwe system. We are calling the government to take media and make sure that the media covers ezizenzayo. We are calling the government to give imali funding to initiatives, so that as initiatives ingabi initiatives eziluzayo, initiatives disadvantage. The government must invest in these programs. Sicela urhulumente makasebenzise ii-platforms ezi-correct, maka-improve in terms of communication, i-responsive system yabo, as well as indlela abantu uncedisana ngayo nabantwana. Isikolo, the police stage, supposed to have professional social workers. The communities must be able to be assisted urhulumente. Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwindaba zezwelisha online TV ndiseqoqa.